Михаил Игнатьев Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫипе Николай Угасловпа тӗл пулчӗ. Вӗсем чӑваш чӗлхипе культурине упрас тата аталантарас пирки калаҫрӗҫ. Чӑн малтанах республика Пуҫлӑхӗ Николай Угаслова Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ пулма суйланнӑ ятпа саламларӗ. Малашне те халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ, пуҫаруллӑ проектсем пурнӑҫа кӗртме сунчӗ. Аса илтеретӗп, юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш наци конгресне йӗркелесе янӑранпа 25 ҫул ҫитнине халалласа аслӑ пуху иртрӗ. Туса ирттернӗ ӗҫсемпе тӗллевсене палӑртнипе пӗрлех унта конгресӗн ертӳлӗхне те суйларӗҫ. Президент пулма вара малашне те Николай Угаслова шанчӗҫ. Шӑпах конгресс тӑрӑшнипе паян республика тулашӗнчи 34 регионта тата чикӗ леш енчи ултӑ ҫӗршывра чӑвашсен 100 ытла наципе культура пӗрлешӗвӗ ӗҫлет.